ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka college puli nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Office Jongishlo Municipal Board hapu ka jinglang Chief Executive Officer UPK Bora haka pradrek ujulliu arajar phosao kilapin long da ka jinglang ban pinsngo thu ki Nongtrei jikatran municipal halo ka jingdon kam ban Pynïakhlad ki Ñiut shwem pin poish maten ki Nongtrei ka municipal ki poish ki jinglang pinsngo thu ne ka awareness ki kin tho bi driver jong ki trok ki Ñiut ki nong board par kum juru ki nong lum Ñiut ne ka lengi jaka Hagan ngi le yo gajing penshai ni gajing pensngo tho do ba wom pair shadap ubu capacity building specialist jong Shwa municipal board habakaran hagan ngi gajing along lepen pau bi Ïing ki den Pynïakhlad lupai ki jabo ki bapon kum juru ki bampon badru ki Ñiut ki bedanjing ma ha ko ka khia ha Shwa bi Nongtrei ka Shwa municipal ki man lum ya ki Ñiut something about the waste management in and around Geelong City. This waste management is mandated by the rules. 2016, it is our responsibility to segregate the waste. But I have seen, we have noticed, we have observed, after giving lots of efforts, you will see and we are going to receive complaints. Why? My question is why? We have given lots of inputs from our side, from Darbar Snongs, to improve the waste management system in municipal area and outside municipal area. When I put the questions why, then we must do something. We must contribute something unitedly. If we work together, as per the rules mandated, and we will take responsibility, definitely one day or other, our Geelong city will be one of the cleanest city in the country, India. You have seen, you have read, you have noticed, you have gone. In Meghalaya, we have got cleanest river. You know, no cleanest river. Take responsibility. Perform your duty. Take responsibility. Try to take 1 minute or 1 second to greet the residents. Then they'll follow your instruction. And definitely, the truck that you are carrying the waste, it will be very easy to dispose at our sanitary landfill.
Okay? I want to see in one day or the other to make a Shillong a cleanest city. With this, I launched this program, this capacity building sanitation workers Shillong City today. Thank you. Khandai Fundreo Hajar Kilo Unyot Akashisngi. Sila Khandai Fundreo Hajar Kilo Unyot Akashisngi. Kebalum katkum kejingkain baladan kata ke Wade Bridge. Kebalum yang kanyot katkum ke Wade Bridge pengiyo ladan kata ke jingtau. Biham iya berakhir kata ke jingtau kadan kata ke jingtau. Katkum bayo kata ke jingtau kalong bala bapoy sapos Martin udah sispa Andrew kilo. Sispa Andrew tan hakashisngi. Kamot silak Andrew hajar kilo hakashisngi upoy hamarten. Kidan kat kum survey bingile kalong ba haka nakate ka sispa katay Andrew kumba arno sauton kile kibreo kidan kiba thongjing thong hayeng to baganyot ka bompot kimai api dainam dai. Teki pendan kam hayeng ki ai jas niang kidan kita kitrok kibaya lang bar kitrok municipal board aero bar syapar municipal board kidang dan kibre pelang hayeng badan wan unong lum ba ai jas niang dainam dai te arpu sauton kaya chata andai nganong epi kadan sakani kabaya chakiniki balai chaki scrap himpen poi hapo marten ka scrap di no steng lenti dainam dai barkidan kibrio kiba pelang ya kanyot ki deskrap kumba arp saw hajar kilo unyot hakasi tayo boy sepo wa amkra surpi daina kata kada ngisi ong ban pen khoj ki wa amkra wa surpi kadai kasdang napi minele ban pen sotho iki pajba nong song snong nakai ga jaka ba piwan ra unyot bakide ban ai hatrok ndai ban liberat kiwi ga jaka barkide ban Pynïakhlad kanyot Dai ban lendom Ñiut nak jaka nak kata kilong nak ye kamot ban happy haban lebrong sayeng kibre ban lesem Ñiut kom bale ka Shillong municipal board kom bale ki we snong ro ngilaya ki we snong ro kadan ka jaka ki yeng kibre ban bo ha ka toga ki wan ai ka trop ka jongpi kakum korul ka krensa ba kinong song snong ki dai ban Pynïakhlad Ñiut bat kinong lum Ñiut ki dai ban sim kat kum ka kom Pynïakhlad kata kanyut ka bompot kanyut ka bapot bat kanyut ka badan jing mai ko kya piete blot wilayah terai ka tos nam hangne dainam dai dan napreng jong fi bomtep piete blot am ban Pynïakhlad ki kumno ban ong ki bre Pynïakhlad kanyut ka bapot ka bala ban kelas bo ki jia ki batam ki jingbam ki batam ki jhor nata gitu ki ba jhor ki piat ki slapiat tiki sla itu gila ban pot bar kikot ki bom khle plastik itu gila ban pot bar kidan sekijat Ñiut ki bom la ban pot kijat Ñiut bom la ban pot ki plastik ki bilor ki nar ki ten kitu ki tetrapak kitu ki kot ki ba khle plastik kitu ki degi Ñiut ki bom pot bar ki Ñiut ki badan jingmai ko ka khia ki degi jingma kom ki ternia ki dawai ki plasneo nata kitu ki diaper kitu ki jing pendan kam jong ki kentai kitu kita ki Ñiut ki badan jingmai ko ka khia bigwe kita kartun box kita ki bagi session dor kini ki bagi song badan hangni kila ban sina yang saya kata kartun box ban batai ya kador na sutho ya kador banga es bangi yo bangi lum ma ya कोई ड्राइवर ने उठा लिया ट्रक भर्ती हो गया दूसरा जगह में रख दिया वो डंपिंग है ठीक है वो कचरा को वो जो कचरा फेंक देता है नाला में या नदी में वो उसका चिप्स पैकेट उसका वाटर बॉटल वो रूट के हिसाब से उसको 500 जुर्माना भरना पड़ेगा ठीक है और जो ओपन डंपिंग है वो एनजीटी रूल के हिसाब से पोल्यूशन पे प्रिंसिपल उसको 5000 जुर्माना भरना पड़ेगा ठीक है और जो कोई कचरा आता है जो बोलता है बायोडिग्रेडेबल वेस्ट कोई बोलता है नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट उस कपाट में उसका नीचे में जो कचरा जो घर तोड़ देता है नाला तोड़ देता है और पत्थर क्या वो मतलब वो जो डिमोलिशन का
कंस्ट्रक्शन डेमोलिशन कचरा है, ठीक है, वो उसका साथ भी आता है। अगर आज से वो कचरा आएगा तो आप लोग को जुर्माना भरना पड़ेगा। आप लोग वो जो कचरा से लेके आता है उसे मांग लीजिए, ठीक है। तो जो कचरा अगर आप लोग कचरा अलग अलग नहीं लेके आता है, अगर मान लीजिए लाइपखरा से या जयाव से या रंजा से या उम्पलिंग से जो कचरा अलग अलग नहीं लेके आता है, वो जो नहीं लेके आता है उसको एक हाउस होल्ड में 200 जुर्माना भरना पड़ेगा। तो जो कितना हाउस होल्ड है उम्पलिंग में, कितना हाउस होल्ड है, वो ट्रक को उसका हिसाब से फाइन करना पड़ेगा। कित तो कजुट का बपुन नहीं इम्फा थे भी तो खमत इम्फा थे खम शतायम जब तो का स्क्रीन का बार तो का मशीन का बार नहीं dah इम्फा थे शदीर ये कदी pada kebayang banyak kerek lang berhoi ngithe kadi ka machine ka banikong dai nam dai dah dam dai im mix lang dai tu bayu so tina benta kini kiwi ki bayu ni kadi ka machine ka banikong ya mentang mo boleh bagi sutu hi ba imla banoi ki brio ba Pynïakhlad nadu lasai dam kinang don hi ki ba kinang patla katu kan simpor gi la se steel la se post gi nda pi plara ai ka khobor sedang ba deman Pynïakhlad ba ki Ñiut ki breu ki sedang Pynïakhlad taba kat ba ki nayo kata ka cik Pynïakhlad ka balok paka ka simpor ka bastio post gi ka so tho dia nda la Pynïakhlad paka ba ki Ñiut itu ki Ñiut ba pun ngimdon kam syuan pan kam ya katai ka machine ka banikong katai ka machine banikong ni pan kam tang na matai ki Ñiut ki balok ki badang mix ki badang yakhli alang ma di tagatai ka subatai ka suka pat kampal sai bi ba nalapa yang ni hamarten nakila Pynïakhlad ina snong ngim mix yo ngim yakhli alang jaktok syuan ni ma nama kidan ki beliau ya keren ki dong sok snong sponsor itu yang mentoyu pi pa Pynïakhlad ini nalapa yang hamarten bi khle alang haju mereka kata de pi ki balum Ñiut nal ki snong na ki Ïing repair na po ka sol slong pi long kum ki ambassador kan ki nora kubor ki nora tin ki nong pensai ki beliau namangi ila da pi trai lang o pi da mi trai lang ki beliau kam dan jingmut re bangin ya perkhat bangin ya mudur bakan ka sol slong jungi kan khoi kam dan jingmut ai ka jingkhoi jam sol slong ka ya tawian hafiz ya pidai ki rishat joko to ka jingkhoi dalam dan o pi Rapi fitrat rapi trai kam kabat ketuka jing mudur jungi bangin penkhoi saslong in trai stom in pelut pisana ke sarkar in buki machine in buki kam dan bining ero ma yang tak tahu ikat pat ka jing trai lang fi kai